And na make we bring oga patapata for inside mental health matter. Him be mental health advocate. Him name na Seun Dosunmu. Okay, e go dey tanda gidigba with us. In fact, already dey inside studio. E kajad already to discuss this matter with us because of how serious mental health matter dey and how me and Edewo reach use need am pass. Ah, we need am o. Na im make me and Dan sit down gidigba. We need am o. E don tey wey you see us two sit down dey interview one guest. But this time, na combined effort of interview we get to do. Because all of us get our own mental health problem wey we wan ask am. I get one thing I wan verify, Oga Dosunmu. According to the report wey dey here, they talk am say for every four people, one person for inside every four people dey suffer mental health issue. For Nigeria, e sure say no be three people for every four people. So if we dey see four people dey waka like this, suspect one of them. Inside that four, we dey suspect one person wey get mental health issue. So is this the current situation of the country? Because as it is, the matter dey be say 60% of those people wey we suppose dey look for them, dey check them, dey make sure say out of these four people, that one person dey wey no dey alright. I just count how many of us dey here now, we be three. So which means say likelihood dey so one of us fit I just dey think am. So, but as the matter take be, this thing dey very, very serious. And this year theme, as take talk am na mental health for all. For all. Make we make am reality. Reality. Now wey we don carry you come sit down for here now, how you wan take help us settle this issue? Because this matter wey dey, I know say as I give that number, wey dey talk say four people out of every four person, one person dey wey no dey okay, wey get small mental health issue. Help us break this thing down so that people go fit dey take am seriously. Okay, so as the thing take be now, say if you look Lagos, for example, you see say people go wake up 4:30. They go wake up 3:30. From Ikorodu to Lekki. You know, you For work. That one na even to find your way reach office. Some people come dey wey be say for the work wey dem dey do, that one sef na another Like this kind of our work now, every day go see one thing or the other wey go make you vex on top headline. No be even the vex. The vex dey there, but you know, if you consider the stress wey people dey go through every day, you know, e fit make person, because from the transportation to the office and the work stress. If you come be say you don marry, whether na wife no understand you, abi na husband no understand, abi na pikin, abi na school fees, abi na, you know, the matter plenty, but, you know, stress dey part of wetin dey really trigger, you know, emotional imbalance, wey dey even lead to depression. But as person, one of my friend wey be, you know, doctor take talk am say poorly managed stress na im dey lead to depression. Poorly managed stress. And poorly managed depression na im dey most likely dey make person dey wan contemplate say e be like say everything just, make I just Okay, so make we carry am from beginning. How person now dey expected to use handle stress? You don talk am stress like Lagos stress now wey be say every morning I suppose wake up 3 o'clock because say I go get to leave Ikorodu, drive, enter island, and I must make sure say I reach here before 6 o'clock every morning. How I wan use manage that kind of stress? E dey manageable? Okay, so if you no fit manage the transport angle, wey be say you must enter bus, you don know say you go enter bus. You now suppose know say your weekend wey you go get, abeg dey try rest. No be say you go come still carry your load, say, owambe, Saturday, Sunday again, you go come face, you know say that one. So you must give the body time to recover. Because if you no dey okay physically, e go affect your mental health. Because the stress for body go make you tell you, "I no fit do anything." But oga go tell you say report dey, you must submit. E mean say you must work. Wife go still come say, "How far, bros? E don tey na, make you do," you know, and like that. So if you know that your life na say transport, you must wake up 3:30 or 4:30, then dey try dey rest weekend. Okay, so make we even leave, you know, weekend and all the problem. Wetin I wan talk about na say, first of all, the stress wey we dey face generally for the country alone. We don talk about the Lagos peculiar situation of transportation from where you dey from morning reach where you dey go work. Secondly, the environmental wahala alone. Each day you go hear say this one happen for news. The other day you go hear say, just this morning now, some people don dey get hypertension, say gas go fit reach 10,000 naira, cooking gas, by December. That one, another stress on top person head now. People wey be say get children don dey think am say, "Hey, that gas, how many weeks now we go come use am?" And that one na stress o, on im own. Some people now, their own stress na talk say, "Ah, the price of food o." In fact, people now dey go market, dey carry BP drug put for pocket so that if dem price something, the price do them the way you no like, you go first swallow medicine, make their body dey okay before dem continue and all that. How people wan use go through all of the gbege wey dey happen, plus insecurity matter, come still dey okay for this country? No vex. Na question I ask. Ah, you no lie o. We follow dey, we follow dey this country. Every day you go wake up, na one thing, na one, you know, news wey no go sweet your belle. Yeah. And those kind news go fit put you for, you know, pressure, undue pressure, go fit trigger stress. Because now you dey worry say, "Ah, wetin go happen? If I leave house 4:30, who security, dem fit collect my phone, dem fit even collect your phone, still wound you join." You know, all those things. And you still come know say this your salary no come dey even do anything. And prices dey go up. True. So these things reach make person, especially if you come be man, wey be say na you dey pay bills, dey pay school fees, dey pay. Women dey wey dey pay the bill. No, no, no. Excuse me. Na gender, we no dey quarrel. We understand gender issues. So we go still, you know, if you come be single mother too, wey be say you dey handle things only you, pikin, only you, school fees, only you, house rent, you for office again, oga still dey try dey say, "How far na, make we dey." And e dey frustrate you. True. You know, these things na things wey dey happen. So you no fit tell anybody. You just dey carry everything for mind. E dey happen like that. So, you know, na why many people dey enter depression, because na depression even dey common pass. True. Before we even, those ones wey dey critical, ah, those ones na, you know, schizophrenia, anxiety disorder. People come even dey wey be say, their mental health no fit even allow them work. The illness wey they get no fit even allow people employ them. Yeah. So all those unemployment dey again. They go talk say digital age, digital, that one dey take job from people. True o, na true. People wey even dey manage the 30,000, 40,000 now, you go say digital age. Computer don collect the work for your hand. Na computer now go dey do your work for you. You don dey. They don render you redundant. You been talk something earlier, about, okay, you drop one of the solutions to some of the problems wey we dey face based on say make the person dey rest, make they try rest. Because some people, they no dey rest because, no be say they no wan rest. Na because of say they dey find this money, they dey find this hustle. They wan make sure say they make ends meet financially. So, but aside the rest wey you don proffer as one solution, any other thing dey wey you go feel say, okay, as person, if you dey rest, you go still dey do some other things to make sure say your mental health dey on check, or any other things dey? Okay, so I go advise say, you know, because this time wey we dey, people no sabi ask. Okay. And ask na say, "Ah, bros, I don tire. You fit help me do that thing?" Okay. Bros, as I dey like this, make I no lie you now, this money dey my hand. You fit help me? You know, people no sabi ask. Okay. Especially for men, you know, e dey hard. E dey difficult, And all those things, they even na im dey make am. So make we dey try dey ask for help if we need am. You know, some people no fit afford therapy. True. E dey costly. True. My friend wey dey do, e go say 25,000 per hour. E dey cheap, but some people even cost pass that one. So, but if you fit afford to see, you know, psychotherapist, make you try, abeg. You know, and if e possible, wey be say you fit infuse exercise to your everyday life. So exercise dey help? Because person, one clinical psychology been post say if you no dey exercise at all, you dey open domot for mood disorder. Wow. So exercise dey help? So if you come add am, maybe 30 minutes walk, maybe na just make e boost your mood for you. So some people dey now, they no dey even do anything. Chop, they go chop for where they go sit down, they go reach house, still chop for night, everything come add up. If you come dey exercise small. Okay, so, you know say you don talk say the major mental health issue wey people dey face, the most popular one na depression. Depression, yeah. You understand? So as you don talk am say na depression, this exercise and all these things wey you don talk go fit help people to get over the depression. No be say get over, but at least you go fit manage am. Some people now, for me, as I dey, if you bring your wahala come meet me, wey be say I see say this place where I dey o, na so so things wey no dey, help me, dey put me for check where I suppose. Once I get that 30 minutes, 1 hour time like this, my brother, na run. I go just go enter, carry my trainers. Start to dey jog, dey go. If I come back, that thing, e get as e dey, they say we dey release endorphins, we dey release, you know, hormones wey go, that feel good hormone. Yeah, so for me, if you don give me wahala, if I don go through stress like this, I go just. E go dey important for people to note wetin mental health be again. E just enter my mind now, say make I talk about am, because usually when we talk about say people get mental health issue, they go see people wey, na person wey don craze, wey don carry cloth comot for body and all of that. Yeah. E dey important make you remind them say wetin be the different level of mental health issue wey person fit face, you know, wey dey irrespective of the fact say person no really necessarily get to comot cloth. In fact, e fit be as I dey now, because as a matter of fact, the time wey I be dey go through stress, I dey drive motor. Luckily, me and my friend sit down for front seat. I dey drive. In fact, Lekki Road like this. I no know. She say na so I dey for steering. My eye no bat. And she notice say my speed dey increase. Next thing, I almost don hit car wey dey in front of me. Now she just call me. Na so I check like say I wake up from sleep. But my eye open and all of that. That because of the stress wey be say I dey go through. And just like wetin you talk, I come call my doctor. Ah, Doctor Kike Oyekomi, God bless you. As I call her, now she come dey tell me wetin be the thing wey dey happen to you this period. How we fit help with your stress? Na so she use talk to me till I come kajad back. You see am, that one na because say I dey informed, know say, ah, e be like say water don dey pass garri o. But no be everybody wey dey go through that process go fit know. Wetin be the things and signs wey people go see for their body to use know say, ah, e be like say handshake don dey pass shoulder for my body. Yeah. Make I go seek for help. Wetin be the things dem? So this thing, this question wey you ask na, e no get one way. Because everybody dey go through life in different, yes. Some people now na single mother. Some people now na, you know, wife to abusive husband. Some people na, you know, say they no dey pay salary on time. Some people na say house bills, everything dey their head. All those kind, you know, things fit make your issue dey peculiar. Yeah. But for you, you quick know say you dey drive, you suppose dey active, alert. But as you come dey now, you don gawk yourself, dey even speed. So you go dey ask, begin dey ask yourself, say, wetin, maybe you say you dey tire, you no dey even wan talk to people again. E dey possible say, see, as I dey like, I no even follow person, I no wan see anybody. You fit lock yourself inside house, say, you know what? No TV, no radio, nothing. Make nobody just ring me. So you go know say things don dey change for your body. You go dey, you no go carry your call. Some people na say they no go even chop. Yeah. They go just stop to dey chop. Okay, Oga, make I no disturb you too much. Oga Seun, we hear say you get event wey dey happen on Tuesday. Let us know how we go fit get this awareness then concerning this matter more and more, because we no go fit finish the matter here. No, at all, at all. Never. So the event na say we start care and support. Okay. Care and support conference. Okay. Because we reason say that care na small word o, but people no dey care. True. Support na small word o, people no dey fit support. And no be just financial, na emotional support wey people need for this kind time. Oh, my brother dey, maybe they sack am for work. You know, he need empathy wey people go fit dey relate with am. Say, okay, I know say you dey work hard, but na just time. Maybe say this job no good for you. Make we see how we go work on your CV. Make we see wetin we fit do to support you. You know, all those kind little, little emotional support. Husband wey dey see him wife say e dey tire, e dey tire. Okay, how I fit help you? Wetin you, you know, all those little, little things. So make we dey sensitive. And as Nigerians dey, plenty Nigerians no dey sensitive. Na just selfish, selfish game. Everybody dey think for themselves and their own. So I believe say, so this conference now, we wan even come, you know, teach, follow media practitioners also talk say, na like this we go dey report mental health matter o, because e get as they dey report am, wey dem no even know say dem dey create more problems. Dey affect people more. Okay. Now, so if you wan talk say person die from suicide, you go talk say e carry sniper. You go drink am, you go dey do all those things. Na you say you dey give people other tip on how they go fit take their own life. Take their life. We no reason am like that. So we wan come do workshop and, you know, dialogue on the theme of, you know, mental health care for all. Let's see how we can make it a reality. So we get the workshop for media practitioners, where we go take dey tell them say, you get important role to play To play for this whole scheme of things. And then, you know, the conference where we go follow look how we go fit, you know, make sure say everybody fit access mental health care. Makes sense. Okay, thank you. Thank you so much, Seun Dosunmu. You don follow us, na him be mental health advocate. You don follow us yarn all the things dem wey una suppose know as the world celebrate World Mental Health Day yesterday. So, this year event wey dey happen na tomorrow, Tuesday. 12. Where be the venue? Ah, na Yaba. Na Yaba. For Yaba. Yes, for Yaba. And all media people like us, we dey invited so that we come know how e be say be the right way for us to use report mental health issues and all of that. We dey even collate, you know, from psychologists, from different practitioners, different ways wey dem reason say media suppose run this matter. So e go brekete. Okay. Media people go. The time nko? Okay. Na 11 o'clock. Okay, for Yaba, Yaba left. No be Yaba left. Okay. Na for, you know, one event center. Center. Okay, so maybe later they go check your Instagram handle. Give us your Instagram handle, sharp sharp. Everything dey there. Oseun, OSEUNDOSUNMU.